media person atum aphan dak kadokave nangchetongdun akorte atum aphan ta. Neli pini ako puthot media along vangthu nangkok abang ke lalo. Hadak netum Dorbaguri along, mate Kaziranga ahoi adui along, non la netum trading dambomlo mane hadak arong arat atum aning kachingsamse, lapen kachidondunde angthek abang ke hala soil conservation alongle aphuthaksi netum pini kadokave dak hamphang asong do-an netum chingrumsi netum chingvai linlo. Athe hadak soil conservation alongle 250 bigha alongle si department lapen ke Team Karbi Anglong lapen hadak a-local inut banghini atum pen jilangsi laso alongle abang ke jordetlo. Mate gaibdetlo laso alongle ke. Lasi netum kadokave netum chingki chethanlo, hadak arong arat atum akeduk akesung alam netum pini latum pen kadokave hamphang asong atum pen chingki chethanlo. Hadak arong arat atum la-anlo kesung je hadak ke dothaidetlo. Alongle abang ke hadak ekdom border, Kaziranga pen chedai klok. Hadak ke tourist place pinak, international tourist place pinak pu ajoine, hadak inut banghini kechokche ajoine, rat alongle jorpi laplo, border alongle jorpi laplo, alongle avepinlo, hadak along arat atum ke pini jo kachiru hang jojalo, aning ke-oi, aning keduk angselo hadak netum a-local area atum abang ke. Laso aphuthaksi netum pini chingvailo. Athe pi apot ma netum ining ke-oi, ning keduk ke itum kachinghon nei a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan itum la-an ining kachethe je hadak netum border area along kedo atum, ahoi adui along kedo atum aphan patta nangpiji bon pu ko-an ining kachethe, pini patta ta nangpipe amatsi hadak pini pulo pupo hadak patta nangpichotji kali, pini ke Doctor Tuliram Ronghang abangsi longle kejor akhiti si nangklem rong. Lapen hadak local a-CEM ta dovek, netum ko-an kachinghonsi Dorbaguri arat alangphan pahaidunlo, Richard Tokbi aphan. Sitame alang ta election kepathuji aphan loksi pini pulo pupo ho. La border area along alongle an Kaziranga adui ahoi alongle an alangsi jorlaplo pule jongdak ta choklo. Athe ha Benting Terang akai ahut ta longle kejor arjudun longle. Roton Ingti akai ahut tame longle kejor ke arjudun longle pinang. Sitame non alangli council asor atum je MP election ahut pu tame longle kejorpo. Non MAC election ahut pu tame longle kejorpo. Non MLA election ahut ta longle jordet. Mane la election a-period nanglepo pute laso aphrang phrangsi company atum aphan hangpo lease pidet pidet. Lease kepilok kepiloksi pini Karbi Anglong adoi ahui ke border area ke avebomlo. Lasi neli kachiningri pon kangtung ke Karbi Anglong arat hamphang asong do-an aphan ta chiningrilo. Laso aputhak abang a-issue abang important en pik tu. Laso adoi ahui, la soil conservation alongle ke netum rat atum hadak local arat atum netum chidondun thekthe. Laso alongle abang ke kadokave hamphang asong do-an ta nangcherap nangchetodun pen laso soil conservation alongle abang ke netum aphan nangcherap nangchetodun nangji pusi hamphang asong do-an atum pensi netum pini chingki chethan longlo. Lapen hadak main ke Raising Rongpi aphan abang ke, SGB aphan abang ke lake plungvek nangji. Mane SGB arpu pen ta pa-resign vek nangji lapen plung ta plungvek nangji. La-ansi neli lam thengton koklo. Jor along kacherapdun ke SGB Raising Rongpi lo, lapen ke inut abang ke Prodip Terang, Kohora, Ingleng Pathar asor. Alangtum banghini si japonsi alanglitum aporial atum aphan abang ke compensation palongpo pidunlo ya. Sitame latum banghini si jordet pule pu jongphlok ta choklo, athe council pen so understanding dokok ajoinelo, lapen dak ARO pen ta understanding dokok podo la circle office pen. Latum angbongsi chingki chethan pensi laso alongle, rat alongle abang nanghupi pon joklo. Lapen hadak arong arat atum ke thangta chinine, notice ta ave, public hearing ta ave, thangta ave, laso alongle koson pen tong kejor dan ta latum angbongsi, latum hero main culprit abang ke. First ke survey cheng ahut abang ke lake SK pen Mondol atumsi vangbom. SK Mondol ke hala Ripul Siam puni pini dobom. Lapen hadak beat officer ta dolo, beat officer amen ke pini, ha? Sanjoy Gogoi abang ke hadak ranger lo. Abang ke hala inut abang ke Rafael Ingleng. Hala abang ke beat officer lo. Lapen ke hadak ARO abang ke laso aphrang abang ke Mohesh Teron lo. Lapen non la Mohesh Teron klem kanghoi abeng apot abang ke la non la Jojo Terang, Jojo Terang si nangpa-complete lo, lasi pa-success lo. 100% doveklo lake. 100% doveklo. Non alangli ahem building building ke chikim ke konatlo. Bang here a-EM, a-MAC atum nongon poisa ave, poisa ke kave chok ke gari jangphun ta chethai thai ave. La netum local a-EM Richard Tokbi ke ani vangsi poisa keron, ani vangsi bang han pi kona poisa longle kejor longlo. Tuliram Ronghang pen latum banghini pek dolo. Je okor la chok ke, chobai mulang, next MAC election nanglelo pote lang ya, konat longle pone non latum list kepithuji. Mane latum ke longle kejor akhiti si klem ronglo la Karbi Anglong Autonomous Council he, Team Karbi Anglong group atum ke. Richard Tokbi ke non jo ahem hedi, damlote thekdam longpo. Building, building chikim. Aphrang ke latum building, building ahem ave ke latum ta. Lala.